Maailma areenil kaugemale jõudnud Eesti artisti Gerlit saab näha juba sel laupäeval esinemas Tallinna lauluväljakul Vabaduse laulul. Seni on suurim publik, mille ees Gerli esinenud, 100 000 inimesega San Francisco Gay Pride. Laupäeval loodab aga Gerli näha lauluväljakul veel rohkem inimesi. Ühel lool teeb kaasa Rein Rannap, kelle suur fänn ma olen. Ja ma e-mailisin talle ja küsisin, et Rein, et teie kui Eesti muusikalegend, et kas te tuleksite ja teeksite minu kahe loo ja ta ütles jah. Nii et. Gerli oli küll vaid mõne aastane, kui Eesti taasiseseisvaks sai, kuid koduma armastus on talle juba väiksest peale sisse süstitud. Nüüd, kui ma olen oma vanemate juures ja ma räägin oma vanaisaga ja ma näen, kuidas ta on kirjutanud ja millest ta on kirjutanud ja ma kunagi väiksena ei saanud aru, et miks ma pidin alati neid laule laulma mingi mullast ja väiksest ja Eesti metsast kadakatest umbes. Ja nüüd ma lähen ja ma oskan seda hoopis teistmoodi innata, et... Seekordne Eesti külastus jääb Gerli lühikeseks, sest kohe lendab ta edasi Rootsi, et töötada oma uue stuudioalbumi kallal, mis peaks ilmuma talve hakul. Kas pere on nõudnud ka, et Gerli pikemalt koju jääks? Iga kord, kui ma külas käin, ütlevad, et näga, mis teha. Vanaema ütleb mulle, et USA kaubanduskeskustes on pommid, tule ära seal. Või ole ettevaatlik, seal on pommid. Kuidas ma saan ettevaatlik olla, mis ma teha siis saan? Aga pere loomine? Ma arvan, et lastega ikka veel ootaks. Veidi. On sul keegi, kelle lapsi teha? No, jagub. Vabaduse laulul laupäeval esitab Gerli 8 lugu.